Ini benang kedua dimasukkan. Begini masukkan benang kedua. Masukkan benang pada jarum yang kedua biar gampang pakai pinset. Kita tekan. Kemudian benang yang ketiga masukkan kepada lubang yang ketiga. Di sini ada lubang. Ini kalian masukkan ke dalam. Ini sampai keluar ujungnya. Di pelintir ya. Seperti ini. Di pelintir, masukkan ke lubangnya. Ini agak sulit. Oke, sampai keluar. Kemudian ada lubang juga di dalam. Itu ada lubang kecil. Kelihatan kan? Ya, masukkan. Oke, jangan salah ya, ini ingat dimasukkan. Walaupun dia lubangnya kecil, tapi kalau dia nggak dimasukkan, bisa hasilnya itu nggak kuat, nggak cantik hasil obrasannya. Ini benang yang terakhir. Dirapiin semua, jangan ada yang lari benangnya.